En memoria de mi madre, de Edmundo de Amicis. Murió como vivió. Cada uno de sus últimos actos, cada una de sus últimas palabras fue la expresión de una de sus virtudes, fue como un sello que ella puso a su vida. Como había amado a todos, siempre y con todos había sido buena, con una bondad maternal que no veía diferencias de condición social, sino para ser más amable como las más humildes. Así, en sus últimas horas, buscaba con la mano la cabeza de todos, pedía con el mismo ademán amoroso el beso de sus hijos, de la monja que la asistía, de la muchacha que la servía. Su corazón difundía ternura y gratitud hacia todos lados igualmente, como la llama de la luz. Como nunca había temido a la muerte, como siempre se había mostrado intrépida contra todo peligro que amenazara a ella sola y bajo cualquier dolor que solo a ella hiriese, había inclinado siempre la cabeza sin lamentarse. Así, cuando sintió que su fin se acercaba, sin un temblor en su voz, sin una sombra de tristeza en los ojos, con un acento inexplicable de dulzura y de tranquila resignación que resonará en mi corazón toda la vida, dijo: es preciso morir. Con el pensamiento de sí misma había sido siempre el último de sus pensamientos. Como el orden de la casa y las comodidades de sus hijos habían sido siempre su primer afán, y hacía constante estudio de no pesar nunca sobre nuestra libertad, ni siquiera en sus enfermedades. Así apenas recobraba un rayo de inteligencia al reconocernos. Comprendía vagamente que la regularidad de nuestra vida se turbaba y nos preguntaba a cada paso con inquietud: ¿habéis comido? ¿No tenéis nada que hacer? ¿Qué hacéis aquí? Váyanse, váyanse con sus hijos. Y su último pensamiento, su última palabra fue de queja, no por el mal que la mataba, sino por el dolor que su mal nos causaba. Apenas podía hablar. Hizo un esfuerzo para articular las palabras, las pronunció sílaba por sílaba. No las entendimos al pronto, las repitió hasta que logró hacerlas comprender. Y fueron estas: cuánto los hago sufrir. Luego ya no habló más. La tierra cayó también sobre mí y sepultó el último resto de mi juventud. Había sobre mi cabeza alguna cosa donde podía levantar la mirada y el pensamiento. Ahora, encima, no tengo más que el cielo. Cualquier cosa que hiciera, sentía una mano sobre mi frente. Aquella mano se ha retirado, mi frente está indecisa y me encuentro como sobre un escollo en medio del mar, donde no puedo mirar en derredor sin sentir una sensación fría de soledad, semejante al desaliento del náufrago. Y el aspecto, el valor de todas las cosas se ha cambiado. Escribiendo, pienso: ya no leerás más. Yéndome, no me esperará. Experimentando un placer, no se lo podré decir. Todos aquellos días felices, el día de Año Nuevo, el día de su santo, el cumpleaños, que tan querido era para mí porque para ella era alegre, se me representan tristes y macilentos como fachadas de casas en ruinas. Hasta ayer pensaba todavía subir en la vida, su muerte me detuvo. Descendiendo detrás de su féretro, pareciera que las escaleras no se acababan nunca, y creo que aún sigo bajando. Mi único consuelo es el sueño, en el cual es un misterio para mí como ella no se presenta nunca jamás muerta, sino que se mueve, habla, sonríe, trabaja, me interroga con dulzura porque estoy triste, y yo me pregunto a mí cómo jamás haya podido creer que era realidad la grande desventura. Pero el bien que este consuelo me produce lo expío al despertarme, oyendo la voz implacable que me dice al oído: has soñado, no existe. Y mi corazón repite como un eco: he soñado, ya no existe. Me queda aún en la madurez vigorosa el amor a la vida, a la familia, al arte, a la santa esperanza de un mejor porvenir para el mundo, pero sobre todo esto se ha corrido un velo, como sobre la naturaleza después del ocaso del sol, y en medio de la familia, de los ensueños y del trabajo, no tengo más que pasar el pensamiento sobre aquel pequeño espacio de tierra donde ella duerme. No tengo más que repetir dentro de mí, con aquel acento de infinita piedad, aquellas dulces palabras: cuánto los hago sufrir. Y una onda viva, amarga, ardiente, sube de mi pecho y me sofoca, y el corazón vuelve a destilar sangre. Y siento que destilará, destilará siempre, hasta que deje de moverse. Un relámpago cruza mi mente alguna vez, si la volviera a ver, y ante esta idea
Toda mi alma se confunde y se subleva como ante una aparición sobrehumana. No, si el aprecio de 30 años de vida dura y miserable, de bondad desconocida, de honradez calumniada, de beneficios pegados con ingratitud y escarnio, si perdonando a quien me ofendió más atrozmente, arrojando mi orgullo a los pies de quien gozara más en pisotearlo, arrastrando en la oscuridad, olvidado de todos, una vejez sin salud y sin consuelos, si plegando la frente y juntando las manos con la humildad de un niño ante el misterio inmenso que me fascina y me tortura como una palabra perpetuamente repetida sobre mi cabeza por una voz misteriosa, yo pudiera cambiar aquella idea que brilla por momentos, no en una certeza luminosa, mas solo en una tenue esperanza, apenas aparente como un reflejo de crepúsculo, pero constante y firme, que no me dejase pronunciar aquellas tremendas palabras nunca, jamás, si pudiese esperar. Pero quizá esta esperanza existe en mí sin que yo tenga conciencia de ella, ardiente como una llama bajo el cúmulo de las dudas y de las negaciones que la cubren y por las cuales la creo sofocada. Y es quizá esta secreta esperanza la que me dio fuerza para fijarme por algunas horas en el recuerdo terrible y poder rendir este último tributo a la santa memoria. Y quizá al morir la transfundió con su última mirada en el mío. Sé bendita, alma querida, y venerada también por este don. Si yo puedo aferrarlo, lo defenderé con todas mis fuerzas, lo llevaré siempre conmigo, me abrazaré a él con todos mis pensamientos en el momento supremo, y será todavía con tu virtud si digo, con la santa serenidad con que tú dijiste, es preciso morir. Madre, reposa en paz. 1898.